Voilà, schéine gudden Owend. Mir hunn an de leschten Deeg eng weider Hausse vun den Infektioune festgestallt. Dat ass eng Entwécklung, déi seriö ass an déi mer och genee analyséieren a weider och am A behalen a monitore mussen a sollen. Och wann een d'Zuel vun den Tester mat eben an de Calcul hëlt an déi Relatioun histellt tëschent eis Zuele vun den Neiinfektiounen, ass se awer och an d'Lut gaang. Mir kënnen nämlech am Résumé soen, dass se ongeféier dräimol et méi Neiinfektiounen am Moment gëtt, wéi dat nach virun engem Mount de Fall ass. Allgemeng geet d'Entwécklung an eng Richtung iwwerall an Europa an och weltwäit, wou méi Neiinfektiounen och e Constat ass. Et gouf erwaart, mir wossten, dass och elo den Hierscht e Risk wär, fir dass d'Zuele géifen an d'Lut goen. Et wor och, wéi gesot, viraus ze gesinn. D'Zuele ginn erop an esou och an den Nopeschlänner, wann een d'Situatioun an der Belsch, a Frankräich oder och an Däitschland kuckt. Et muss een awer feststellen, dass déi Zuelen och an den Nopeschlänner wesentlech méi séier an och méi héich an d'Lut ginn, wéi dat hei zu Lëtzebuerg de Fall ass. Dat heescht, dass am Fong d'Situatioun am Moment zu Lëtzebuerg am Fong méi berouegend ass, wéi dat och an den Nopeschlänner de Fall ass. D'Altersmoyenne vun de Leit, déi getest, positiv getest ginn, ass am Moment och méi niddreg, wéi dat virun e puer Méint de Fall war. Mir sinn am Moment gutt opgestallt, wat d'Capacitéiten och an de Spideeler an iwwerhaapt de ganze Gesondheetssystem och concernéiert. Den Taux d'occupation vun de Spideeler ass am Fong niddreg am Moment, en ass och stabel an ech mengen, dass dat och eppes ass, wat een awer kann als berouegend am Moment erklären. Ier ech nach op eenzel Aspekter ze schwätze kommen, wëll ech dofir direkt kloerstellen, wat mer haut festgehalen hunn. D'Regierung recommandéiert, do wou et méiglech ass, op den Télétravail weider kënnen ze schaffen oder do ze iwwergoen, do wou et méiglech ass. Mir wëssen, dass net iwwerall méiglech ass, mee do wou et méiglech ass, an Dir wësst, dass mir och jo selwer Employeur sinn als Stat, dass do déi 3 Deeg, déi kënnen am Télétravail d'Woch am Moment sinn, och sollen do, wéi gesot, wou et machbar ass, och kënne sinn. Mir wäerten à ce stade am Moment keng nei legal Restriktiounen proposéieren, also dat heescht weder nei Mesuren am Horesca-Beräich, am familiäresche Beräich, am Commerce oder an anerer Beräich. Mir mengen, dass dat net déi Äntwert wär op déi Situatioun, wou se och haut, wéi se haut och ass. D'Covid-Gesetz gëtt punktuell adaptéiert. Dat, d'Madame Gesondheetsministesch wäert derno och méi am Detail goen, mee dat ass eebe méi bei Activités accessoires oder Prezisiounen, déi och néideg waren an deem Text. Ech hu virdru gesot, mir maachen haut, mir hunn haut decidéiert, keng nei legal Restriktiounen der Chamber ze proposéieren, well Dir wësst jo, dass mer och an enger Situatioun sinn, dass, wa Restriktioune géife kommen, dat och iwwert d'Chamber muss lafen. Mee mir sinn zur Konklusioun komm, dass et haut net de Moment wier, fir nei Restriktiounen ze huelen, well mer, an dat ass déi, déi, dee Prinzip, dee mer dès le départ geholl hunn, dass d'Neiinfektiounen ee vun de Kritären ass, nieft den Zuel vun den d'Occupation an de Spideeler vu Better an och déi vun Neiinfektiounen. An déi Kritären, wéi gesot, zesummegerechent, huet eis zu där doter Konklusioun iwwerzeegt, nodeems mer och Rapporte gemaach kritt hunn vun Diskussiounen au niveau vun den Experten. Mir maachen awer en Appell, maache wierklech en Appell, dass ee bei den soziale Kontakter déi esou kleng soll halen, wéi et geet, a wierklech op de strikte Minimum limitéieren. Et gëllt och nees Recommandatiounen, sech besonnesch vis-à-vis vun de vulnerabele Leit, déi solle geschützt ginn. D'Gestes barrièren zielen. Mir gesinn, datt et grad och am private Beräich ass, wou d'Gestes barrièren op eng Kéier net méi respektéiert ginn. An dowéinst, a deen Appell, dee mer, dee mer maachen, ass wierklech zur Responsabilisatioun och vu jiddwerengem. A virun allem vis-à-vis vun deene Leit, déi vulnerabel sinn, an och vis-à-vis vun deene Leit, déi e potenzielle Risk kënnen hunn wéinst engem héijen Alter. An dowéinster, wéi gesot, an deenen dote Situatiounen, de Kontakt an d'Gestes barrières musse wierklech och respektéiert ginn. Mir sinn an engem Moment, an enger Situatioun, wou de Virus och am Fong allgemeng zirkuléiert. Dat heescht, et kann een net soen, dass besonnesch ee Secteur oder besonnesch och ee Liewensberäich staark betraff wär oder op jidde Fall Générateur wier vun enger Recrudescence vum Virus. Dat Eenzegt, wat mer gesinn, an dat ass wierklech de Constat, dass am Fong de Virus interfamiliär sech am meeschten diffuséiert. Dat heescht, dat ass am Fong keng grouss Iwwerraschung, well ganz oft, wann een een de Bléck vu baussen op een huet oder oder een huet, deen am Fong och eng Responsabilitéit mat sech dréit, wéi zum Beispill an engem Restaurant, wéi zum Beispill an engem Commerce, een sech da méi un d'Reegelen hält an am Fong doheem dann op eng Kéier de Mask, d'Distanciatioun net méi agehal gëtt. Dat heescht. A contrario och, dass do, wou d'Mesurë respektéiert ginn, de Risk vun Infektiounen am klengste sinn. Do, wou am Fong am Land déi Mesuren, déi mer dès le départ geholl hunn, och hir Wierkunge mat sech bruecht hunn. Jo, mir hunn hei zu Lëtzebuerg am Verglach zu anere Länner, wann ech elo de Verglach maachen haut vläicht, andeem mer keng nei Mesuren huelen, manner streng sinn. Mee mir hunn awer, wann ech d'lescht Woch gesinn, méi streng Mesurë gehat wéi an deene meeschten anere Länner. Ech hat Conseil européen, a Lettland hu se säit dëser Woch Obligatioun vu Masken am ëffentlechen Transport. A verschiddenen europäesche Länner ass de Mask iwwerhaapt nach net obligatoresch, wann ech an e Commerce ginn. Déi Mesuren, déi mer geholl hunn, och mat den Zuelen, ob dat Dëscher sinn, ob dat bei Manifestatioune sinn, déi Limitatiounen, déi mer eis gesat hunn, hunn hir Friichte bruecht a woren am Fong méi streng wéi an enger Rëtsch och aner Länner. Mir hunn och gemierkt, dass den Service am Sëtzen, dat heescht mat der Horeca, an ech muss Iech soen, dass een awer och matgedeelt kritt, dass de Gros vun de Clienten d'Vertrauen och huet a sech sécher spiert, wa se an engem Restaurant sinn, well se wëssen, dass de Restaurateur och responsabel ass, dass d'Personal eng Mask unhuet, dass, dass een, är een erakënnt, ganz oft d'Hänn muss desinfizéieren. Dat heescht, dass do, wou de Cadre ass, wou och am Fong ee Responsabel och ass, déi Plaze sinn, wou am mannsten am Fong Infektiounen sinn, an dass do, wou een op eng Kéier sech seet, ech si lo eleng oder ech si lo an der Famill, op eng Kéier d'Reegelen net méi zielen, déi Plaz ass, wou am meeschten Infektiounen och kommen. D'Gestes barrières bei Place, also Places assises réservées, Gestes barrières sëtzen, sinn am Fong d'bescht Barrière och géint d'Verbreede vum Virus. Mee ech hunn Iech virdru gesot, mir hunn haut keng nei Décisiounen geholl, mee d'Reegelen an am Fong eng gewëssen Disziplin an déi Reegele vun Disziplin mussen iwwerall gëllen, net nëmme wann ee kuckt. An dat si Solidaritéitsgesten, déi haut méi wéi jee wichteg sinn. Wéi gesot, mir monitore weider ganz enk, wéi d'Evolutioun och ass. Mir hunn eis déi fest Krittäre gesat säit Wochen a Méint, wéi gesot, dass de Gesondheetssystem, d'Situatioun am Gesondheetssystem de Point central ass vun deem Monitoring, dee mer maachen. Mir halen un deem fest, wat mer am Fong eis als Vecteur ginn hunn an och op den objektive Kritären, déi mer och matgedeelt kritt hunn. Mir hunn eis als Regierungsrot, Dir hutt jo gesinn, dass ech och d'Analys haut wollt maachen, nodeem mer gëschter schonn Gespréicher hate mat de mat de Leit, déi déi Koordinatioun och an déi Cellule interministérielle gefouert hunn. Mir haten och haut d'Presenz vun zwee Leit aus der Cellule interministérielle, déi och de Point an de Lien gemaach hu mat de mat de Professionellen a mat de Chercheuren. A wéi gesot, fir eis soll do déi Entwécklung permanent suivéiert ginn an dann eeben och musse kënnen anticipéiert oder reagéiert ginn. Mee haut, Mat deenen Zuelen, déi mer hunn, gëtt et keng Ursaach, fir hei zu Lëtzebuerg nei legal Mesuren och ze huelen. Mee et ass en Deel vu Responsabilitéit, an déi Responsabilitéit deele mir eis all. Déi nächst Deeg wäerten d'Zuele vun den Neiinfektiounen net erofgoen, well mer wëssen, dass wann nees eng Responsabilisatioun vun all Eenzelne kënnt, wa sech nees un d'Gestes barrières gehale gëtt, wann nees d'Mesurë fir deen een oder fir deen anere bekäppt ginn, déi vläicht, an et ass eng Minoritéit, mee déi sinn awer de Vecteur fir se weider ze ginn, da wäert dat awer nach e puer Deeg daueren, bis een déi éischt Effekter huet. Déi positiv Resultater, déi mer am Moment hunn an déi mer déi nächst Deeg wäerte kréien, sinn d'Resultat vun Infektiounen vun deene leschten Deeg. Mir hoffen, dass jiddweree sech bewosst ass, dass wann en déi nächst Deeg, wann en déi nächst Deeg sech un d'Reegelen hält, wann en d'Gestes barrières respektéiert, wann en seng sozial Kontakter sou kleng wéi méiglech och hält, mer an den nächsten Deeg a Wochen déi éischt Effekter dovunner kréien. Dir wësst, dass een näischt kann ausschléissen, och fir d'Zukunft. Mee wéi gesot, haut net responsabel sinn, bréngt mat sech, dass derno aner Leit am Fong wirtschaftlech bestrooft ginn, aner Leit krank ginn. A mir maache wierklech e waarmen Appell u jiddwerengem, dass sech bewosst ass, dass en en Deel vun der Léisung ass, wa sech un deem hält, wat Zesummeliewen heescht, mee dass en en Deel vum Problem ass, en Deel Egoismus ass, en Deel irresponsabel ass, wann e mengt, de Covid 19 wier just eppes fir déi aner. Mir zielen op Iech. Madamm Gesondheetsministesch. Jo, merci. Gudden Owend. Et ass net ze verstoppen, dass eng Evidenz, d'Zuele steigen, souwuel ronderëm eis an der Groussregioun, a ganz Europa, wéi natierlech och hei zu Lëtzebuerg. Wann d'Zuele steigen, wat seet dat eis? Dat seet, dass méi Infizéierter ënnert eis sinn an dass an aller Logik och de Risiko, fir sech ze infizéieren, domat eropgeet. Dat ass u sech näischt Neies, dat wësse mer. Wann d'Zuelen niddreg sinn, da kann een dat mat enger gewësser Distanz kucken. Wann d'Zuelen héich sinn, bah da weess een, de Risiko ass méi grouss an et gëllt wierklech elo verstäerkt opzepassen. De Virus säi Wee, deen ass zimlech kloer, säi Plang och, wéi en sech weider verbreet. E geet ganz einfach vun engem op deem aneren, vun engem Mënsch op deen aneren, eent zu eent. Net einfach esou, mir mussen no genuch beinee sinn, fir dass en dat ka maachen. Also gëllt et elo wierklech dorobber opzepassen, dass mer him déi Chance net ginn, dass mer eis um Rimm rappen an op déi Distanz oppassen, fir dass mer deen, dee Wee, deen de Virus huet, an en huet keen aneren, wéi vun engem op deen aneren ze goen, fir dass mer em deen esou schwéier wéi méiglech maachen. Dem Virus ass et egal. Wa mer no genuch sinn, ass et him egal, ob mir doheem bei eis sinn, ob mer am Restaurant sëtzen, ob mer op der Aarbecht sinn, am Sportsveräin. Hie brauch just säi Wee op deen nächsten. Dofir ass et ganz wichteg an dëser Zäit, wou mer gesinn, wat ronderëm eis lass ass, dass mer déi Reegel verstinn an dass mer eis net soen, oh mir hunn awer aner Reegelen doheem wéi op der Aarbecht an do ass et egal. Et ass néierens egal. Iwwerall do, wou mer an enkem Kontakt sinn, hu mer e Risiko, dass mer eis ustiechen, respektiv dass mer en aneren ustiechen, ouni dat ze wëssen, well mer vläicht Träger vun deem Virus scho sinn. Mir si fir de Virus alleguerten interessant, all Eenzele vun eis ass interessant als Häerd. An den Ënnerscheed mécht deemno och all Eenzelnen. All Eenzelne kann dofir suergen, datt hie sech ewechhält an datt et do méi schwéier ass hinzekommen. Et geet wierklech drëms, déi Iwwerdroungen elo ze evitéieren, Distanz an d'Kontakter sou wäit wéi méiglech ze drosselen, net op Null, mir wäerten dee Virus net fortkréien, mee jiddweree ka säi Bäitrag leeschten, datt en fir sech entscheet, muss ech dee Kontakt do elo hunn, ass dat elo wierklech néideg an dëser Zäit, wou d'Zuelen esou héich sinn oder net. Do ka jiddwereen e ganz staarke Bäitrag leeschten. Firwat huele mer haut keng nei Mesuren? Ma de Xavier Bettel huet et gesot, mir hunn nach alles am Grëff am Moment. Eis Situatioun ass net déi selwecht wéi an eisen Nopeschlänner. Mir hunn eis Indicateuren. Dee wichtegsten Indicateur, dat ass d'Geschehen an eise Spideeler. An do gesi mer, wa mer dat kucken iwwert déi lescht Deeg, mir hunn dat mat ganz vill, mat ganz vill Spannung natierlech och elo suivéiert déi lescht zwee, dräi Deeg, dat ass do, wou mer eis gréissten Opmierksamkeet drop hunn. A mir gesinn, Stand haut, nach ëmmer eng Stabilitéit an eise Spideeler. Mir hu keen enormen Zoufloss op eisen Urgencen. An de Better bleift et relativ stabel. Mir sinn an deene Phasen nach an eise Spideeler, wou een net muss Aktivitéiten zréckschrauwen, aner normal Aktivitéiten zréckschrauwen. Dat ënnerscheet eis wesentlech, Stand haut, nach vun eisen Nopeschlänner, déi schonn an enger Situatioun sinn, wou se hu misse ganz vill Aktivitéiten zréckschrauwen a wierklech a méi eng alarméierend Situatioun iwwergoen. Mir hunn och scho ganz fréi Mesurë gehat. Wann Der haut héiert, gi Mesuren ageféiert am ëffentleche Raum fir Mask ze droen, Lëtzebuerg huet déi scho laang. Dat heescht, mir hunn och eng detailléiert Analys gemat an de Set u Mesuren, dee mir hunn, deen ass nach ëmmer esou, datt ee seet, wann een deen applizéiert, wann een e respektéiert, da kann e seng Wierksamkeet hunn. Dat heescht, mir spieren eis och net am Drock, elo hannendrun ze rennen op Saachen, déi mir u sech scho laang en place hunn an déi héchstwahrscheinlech och dozou bäigedroen hunn, dass d'Situatioun haut zu Lëtzebuerg déi ass, wéi se ass, dass mer net eng riseg Donkelziffer hu mat Leit, déi da vun haut op muer an de Spideeler sinn. Et ass nach roueg, also ass dat nach an de Grëff ze kréien an am Grëff ze behalen. Et ass och an der Rei, well hei zu Lëtzebuerg gi mer op alle Fall dovunner aus, dass ganz vill Leit, eng grouss Majoritéit vu Leit wierklech responsabel sinn an an hirem Alldag eng Rei Gesten integréiert hunn, déi maachen, dass de Virus einfach guer net esou schnell méi hei weidergeet. A virun allem, well mer et hikritt hunn, dass déi vulnerabel Leit iergendwou dach méi geschützt sinn. Mir gesinn, a mir hunn eng Analys gemat, bei eisen Neiinfizéierten ass d'Proportioun vun den eelere Leit, vun deenen, déi statistesch gesinn, de gréisste Risiko droen, op enger Intensivstatioun ze landen oder eben gréisser Komplikatiounen ze kréien, deen Deel ass relativ kleng nach ëmmer, wesentlech méi kleng wéi dat am Mäerz de Fall war. An dat ass fir eis eng eng wichteg Informatioun, dass een och vun eisen Indicateuren, wou mer genau d'Altersstruktur kucken vun deene Leit, déi infizéiert sinn, ech brauch Iech net ze soen, dass wann dat bis géif änneren, wa mer géife gesinn, dass op eemol iwwer e puer Deeg oder iwwer eng Woch deen Undeel vun eelere Leit, déi sech infizéiert hunn, an d'Lut geet, dat ass eppes, wou mer eis wäerte ganz staark alarméieren. Mee Stand haut ass et nach net de Fall, Gott sei Dank. Wa mer et nach am Grëff hunn, dann ass dat also, well hei zu Lëtzebuerg net op de Limitte gespillt gëtt am grousse Stil. Mir hu Reegelen, jo. Mee et ass net, well ee Reegelen a Limitten huet, datt ee muss permanent op der Limitt sech beweegen. Et kann ee sech absolut an deem Fräiraum, dee mer eis ginn hunn, och e bësselche méi an der Mëtt beweegen a méi virsiichteg spillen. An dat ass deen Appell, dee mer haut wëlle maachen. Mir hunn ons e gudde Fräiraum ginn, fir kënnen normal ze liewen. An et geet elo wierklech, mat deene Reegelen, déi mer hunn, e beschtméiglecht Spill ze maachen. Dat heescht wierklech, Elo wou ee gesäit, datt d'Zuelen eropginn, ebe manner risikoräich sech verhalen, vläicht manner op d'Limitte goe vun deem wat erlaabt ass. Dat ass jiddwerengem fräi. All Mënsch ass fräi fir sech ze entscheeden, wat ass dann Stand haut fir mech raisonnabel, muss ech wierklech elo dohinner goen, ass dat elo en Event oder wéi vill Kontakter hat ech schonn dës Woch. Wann ech duerch meng Aarbecht scho vill Kontakter hat oder duerch aner Ëmstänn, dann ass et vläicht an dëser Deeg, wou ee gesäit, dass d'Infektioun erëm ënnert eis ass a verstäerkt ënnert eis, de Moment fir ze soen, gutt, da loossen ech dat dote elo vläicht sinn. Jiddweree versteet, meng ech, wat ech domadder mengen a weess och, wéi e säin Equiliber ka fir sech fannen. Wa mer et nach am Grëff hunn, dann ass et awer och, well mer ganz vill investéiert hunn iwwert déi lescht Méint a Wochen. Mir hunn immens vill investéiert, fir déi Leit ze identifizéieren, déi de Virus droen. Doduerch hu mer dat besser am Grëff. Doduercher hu mer kënne ganz vill Leit ganz fréi schonn isoléieren an dofir suergen, dass se de Virus net weiderginn. Dat sinn Efforten, déi sech elo bezuelt maachen. Doduerch hu mer, Stand haut, kann ee mol dovun ausgoen, eng aner Situatioun nach an eise Spideeler wéi vläicht aner Länner, déi net esou vill Mesuren en place haten am Virfeld. Dat si jo alles preventiv Mesuren, déi mer en place hunn, mat ganz groussem Opwand. Ech schwätzen och vu Schutzmaterial, wat do ass, wat disponibel ass a wou mer och ëmmer en Appell un d'Leit maachen iwwert déi Recommandatioune vun der Santé, fir wann Der a Situatioune sidd, wou Der wierklech d'Distanz net kënnt halen, wou vill Leit sinn, dot de Mask un. D'Maske sinn disponibel. Dat ass net méi esou schwiereg wéi am Ufank vun der Pandemie. An eis Recommandatioun ass wierklech do op Virsiicht ze setzen. Wa mer gesinn, d'Situatioun gëtt méi schlëmm, da kann ee seng Virsiicht eropsetzen. Wat heescht et nach, dass mer alles am Grëff hunn, relativ am Grëff hunn? An dësen Zäiten ass et schwéier, hei an absolute Wierder ze schwätzen. Mä mir hunn nach wie vor eng Altersmoyenne, déi niddreg ass. Mir hunn à la fois en Deel vun Eeleren, deen niddreg ass, an eng Altersmoyenne, déi och relativ niddreg ass, déi net am Verglach steet zum Mäerz, zu deenen Zäiten, wou mer ugefaangen hunn hei an där Pandemie. An dat ass wichteg. Fir dass dat esou bleift, ass et also ganz wichteg, den Effort bäizehalen, d'Kontakter ze hannerfroen, à la base, muss ech se hunn, muss ech se net hunn, a wann ech se hunn, op méiglechst op Virsicht ze setzen, opzepassen, dass ech net am Laf vum vum Owend oder esou dach awer meng Gestes barrières vergiessen. An da ganz wichteg an dëser Zäit, dat ass extrem wichteg, fir dass mir eis Aarbecht kënne weidermaachen, d'Kontakten am A behalen, den Iwwerbléck drop behalen. Dat ass wierklech en. En Appell, dee mer maachen, dat ass fir Iech wichteg, dat ass fir eis wichteg, Wann Der Kontakter hutt, féiert Buch dodriwwer, schreift Iech et op. Well wann et bis esou wäit ass, dass een identifizéiert ass, entweder als positiv getest oder als Kontakt vun engem, ass et ganz wichteg, dass ee schnell weess, mat weem wor ech zesummen, fir dass mir schnell eis Aarbecht hannendru kënne maachen an déi Leit och kontaktéieren. Do vergeet ëmmer souwisou schonn e gewëssenen Zäitspan. Ech géif dat och gären nach eng Kéier rappeléieren. Dir sidd déi Éischt, déi informéiert gitt iwwert de Labo, wann Der positiv sidd. An da brauch dat eng gewëssen Zäit, bis déi Informatioun an de Verwaltungen ukënnt. Mir kréien dat da matgedeelt, da gëtt dat verschafft. Dat heescht, tëschent deem Moment, wou ee positiv getest ass, an deem Moment, wou mir mat op Iech duerkommen, mat am Kontakt, am Contact Tracing, vergeet eng gewëssen Zäit. Et ass awer ganz wichteg, dass wann ee positiv getest ass oder wann ee weess, dass ee mat engem a Kontakt war, dass een einfach schonn präventiv virsiichteg ass a sech iergendwou auto-isoléiert oder oppasst, dass ee sech deemno virsiichteg verhält. Well et ass net doduerjer, dass mir eréischt zwee Deeg dono uruffen, dass déi zwee Deeg virdru keng Gefor ass. Ech menge jiddweree soll fir sech déi richteg Schlëss dodrauser zéien, wann e weess, ech war a Kontakt mat engem, dee mer ugeruff huet, dee grad positiv getest ginn ass. Passt op Iech op, haalt Iech ewech vun anere Leit, virun allem vu vulnerabele Leit. Dat ass extrem wichteg an där Zäit. Ech gi vläicht op déi puer Ännerungen agoen, déi mer haut nach decidéiert hunn. Wéi gesot, dat si keng nei Restriktiounen. Dat ass drëms gaangen, eisen Text, dee mer hunn, eis Mesuren, déi mer hunn, e bësselchen ze präziséieren opgrond vun Interpretatiounsschwieregkeeten, déi an der Praxis och opgetaucht sinn. Ëm wat geet et do? Et geet am Fong geholl drëm haaptsächlech, dass do, wou Iessen organiséiert gëtt, ob dat elo occasionnellement ass oder am Kader vun engem Restaurant, dass do, wou Iessen organiséiert gëtt, d'Horesca-Reegelen ze observéiere sinn, egal ënner wéi engen Ëmstänn. Dat huet oft zu Froe geféiert, Wéi ass et, wann ech en Traiteur huele fir e privaten Event an esou weider. D'Reegel ass elo einfach kloer. Do wou Iessen organiséiert gëtt, egal a wéi engem Kader, sinn et déi Reegele vun der Horesca, déi wäerten applicabel sinn. An dann hu mer och eng Zousaz, eng Zousazpräzisioun erabruet fir Eventer, wou méi, oder Rassemblementer, wou méi wéi 100 Leit sinn. Do ass et fir eis ganz nëtzlech als Santé, dat notifiéiert ze kréien. Do hu mer eng Obligation de notification, déi mer elo wëlle proposéieren, dass den Organisateur dat der Santé matdeelt. An och e Protocole sanitaire eraschéckt, fir dass mer gesinn, wéi sinn d'Flüen organiséiert. Et wär och eng Verpflichtung do, fir wierklech d'Mesuren ze affichéieren. An wann et e Rassemblement ass, deen am fräie Raum zum Beispill ass, e Marché oder esou, dass een dat kloer delimitéiert, soudass et fir d'Leit kloer ass, wéini si se op deem Rassemblement oder net, wou ass d'Limite, wou ass d'Entrée, dass an der Entrée d'Mesuren, déi do applicabel sinn, kloer affichéiert sinn. An dass och e Konzept do ass, dass den Organisateur sech Gedanke gemat huet, wéi en déi Flüen do organiséiert. Dat ass fir eis ganz wichteg, déi Notifikatioun ze kréien, well mer gegebenfalls kënnen Kontakt mam Organisateur ophuelen an em och nach Rotschléi mat op de Wee ginn, fir deen Event, ëm deen et geet, vläicht beschtméiglech dann ze sécheren oder ze gestalten. Ech sinn och ganz frou matzedeelen, dass mer eng Léisung fonnt hunn op den Andrang an eise Laboen. Et wäert den Méinden um Kierchbierg an der aler Nationalbibliothéik um géint Mëtteg eng Statioun opgoen, fir Tester ze maachen. Dat sinn, dat ass e Centre de prélèvement. Dat ass net am Kader vum Large Scale Testing, hei ass wierklech e Centre de prélèvement, wou déi Leit kënnen higoen, déi eng Ordonnance hunn. Dat heescht, dat sinn déi Leit, déi haut eben deels hu missen ganz laang waarden, och bei Laboen. Hu mer eng Zousazoffer zesumme mam LNS, déi mer elo ubidden, wou ee kann um Kierchbierg eben 7 Deeg op 7, an zwar vu moies 10 bis mëttes 5, higoen, fir en Test gemaach ze kréien, mat der Ordonnance vum Dokter wuelverstanen. Och hei nach eng Kéier den Appell, ech hat e schonn ufanks der Woch gemat, Gitt net einfach esou testen. Et gëtt e Muster fir de Large-Scale-Testing, do huele mer en Echantillon. Dat heescht, do kritt Der eng Invitatioun vun eis, dat entsprécht engem Muster, wat mer eis ginn hunn. Dat ass net fir jiddwereen, mee et ass eben en Echantillon, en Deel vun der Bevëlkerung, wou mer do preventiv testen, fir ze kucken, wéi de Virus amgaangen ass, sech ze verbreeden. An dat anert ass, Wann der Symptomer hutt, wann der Verdacht hutt, dass der Covid hutt, dann fuert iwwert Ären Dokter fir eng Ordonnance ze kréien a mat där Ordonnance kënnt der an de Labo goen. Dat ass esou wéi dat sech am beschten organiséiert. Et mécht och kee Sënn ze fréi en Test maachen ze goen. Wann der identifizéiert sidd als Kontakt, gëtt et en ideale Moment, wou d'Probabilitéit eben am gréissten ass, och wierklech erauszefannen, ob der eppes hutt oder net. An dat ass deen ominéise sechsten Dag, wou dann nom Kontakt en Test gemat gëtt. Dat ass do, wou d'Probabilitéit am gréissten ass. Virdrun en Test ze maachen, ass villäicht berouegend, mee et ass net onbedéngt sënnvoll, well der nach net genuch. a Kontakt waart, fir dass dat sech wierklech ka markéieren. Et ass wierklech schonn wichteg, dass Der déi Protokoller respektéiert, déi mer en place gesat hunn. Mir kucke wierklech, dat Material, wat mer hunn, esou optimal wéi méiglech anzesetzen an ze kucken, dass et do eben an den Asaz kënnt, wou et wierklech och Sënn mécht. Voilà, firwat nach ofwaarde fir Zousazmesuren? Ben, vläicht hu mer jo nach eng Grëtz Optimismus, dass mer keng brauchen. Mir sinn der Meenung, dass ee Mesuren hëlt, da wa se sech objektiv imposéieren. A mir hunn dat wierklech elo ganz am Detail nogekuckt. D'Altersstruktur vun eisen Infizéierten, déi ass net beonrouegend. Mir hu wierklech Grond haut nach ze soen, dass een dat esou ka maîtriséiert halen. Dat kann natierlech ännere vun haut op muer an ech ka jiddweree vergewësseren, dass mer dat extrem genau suivéieren. Mir hunn eng Vue op ween infizéiert ass a ween net. Mir hunn eis Indicateurs d'alerte, déi spillen. Wann dat fir eis méi alarmant gënnt, wäerte mer à charge kommen. Mee Stand haut ass dat net de Fall an dat ass och iergendwou dann den Effet vun deenen Efforten, déi mer iwwer all déi Wochen a Méint gemat hunn, mat villem Testen, wierklech mat Leit eraushuelen a Quarantän. Mir wëssen, dass dat lästeg ass, mee iergendwou huet et seng Friichten gedroen, wa mer eis vergläiche mam noen Ausland, wou mer d'selwecht héich Infektiounszuelen hunn, hu mer awer manner geschehen an eise Spideeler nach. Dat ass besser am Grëff, soudass mer nach zouversichtlech sinn, dass een dat op alle Fall elo wierklech ka vertrieden an déi Fräiheete bäihalen, déi mer hunn. Dëst natierlech mat dem Opruff u jiddwereen, virsichteg ze ginn. Mir hunn e gewëssene Spillraum an an där Zäit, wou mer elo sinn, mat deene villen Neiinfektiounen, déi sinn, mat deene Mesuren, déi mer riskéiere mussen ze huelen, gëllt et elo wierklech opzepassen a méi virsichteg ze spillen. Et ass wierklech net elo, fir op d'Limitten ze goen an ze soen, Ben, wann ech bis zu 10 kann iesse goen, da maachen ech dat elo mol mëttes an owes an all Dag. Mir maache wierklech e waarmen Appell un d'Leit, hir Kontakten esou wäit erof ze drosselen, wéi et geet, fir dass mer déi Zuelen och erëm erofkréien. Et ass eng geféierlech Zäit an et ka ganz schnell aus dem Rudder goen. Vill Fäll bedeit méi Virsiicht, dat schéint evident. Dofir invitéiere mer och d'Leit wierklech, d'Geschehnisser hei am Land ze suivéieren. Wa mer a Beräicher si wou elo, wou d'Zuele wierklech erëm eropginn, dann ass einfach méi Virsiicht gebueden. Dat kann ee fir sech selwer ganz gutt arrangéieren. Dofir muss mer net direkt legiferéieren. Ech menge jiddweree versteet, dass wann eng Situatioun méi kritesch ass, dass een sech einfach soll e bësse méi virsiichteg behuelen. Dat ass, kënnt jiddwerengem zum Gutt. Et ass net vill vum Eenzelne verlaangt an et huet awer e ganz grousse globalen Effet. Wa mer all zesummen en Effort maachen, da kritt een dat nees agedämmt. Mir kennen alleguerten d'Reegelen an et geet elo drëms, gutt domadder ze spillen. Dat ass am Fong do, wou et drëms geet an den nächsten Deeg a Wochen, well de Risiko, deen ass do. Voilà, dat war et vu menger Säit. Ech wollt vläicht, nee, Centre de prélèvement hu mer. Dir hutt sécherlech nach Froen. Jo. Eric Hamus fir d'Tageblatt. Gudden Owend. Ech hätt zwou Froen. Déi éischt, dat wär, Dir hutt haut, oder Dir gitt net midd, ëmmer erëm op déi Mesuren hinzeweisen an op d'Responsabilitéit vun de Leit, op d'Eegeverantwortung. Wat mécht Iech da elo esou optimistesch, datt dat elo Friichten dréit? Well offensichtlech huet et bis elo jo net bei all Mënsch, ass et net bei all Mënsch ukomm, dee Message. Also d'Messagë woren iwwerall ukomm. Mir hu jo awer gesinn, dass och déi Hausse elo réischt komm ass. Dat heescht, den, an ech mengen, d'Madame Gesondheetsministesch huet et och gesot, de Gros vun de Leit hale sech meeschtens, ech soe meeschtens, an de Gros. Dat heescht, et ginn eng Rëtsch vu Leit, déi sech un näischt halen, an et gi Leit, déi sech bal de ganzen Dag drun halen, mee da grad an deem Moment, wou et ka geféierlech ginn, sech dann net drun halen. Dowéinst ass en Appell nach eng Kéier, dass mer haut mat deenen Zuelen, déi mer hunn, net mussen nei Mesuren huelen, mee dass d'Responsabilitéit vun all Eenzelnem am Moment méi wichteg ass wéi jee. Dofir e Rappell, e Rappell wierklech un deene Reegelen, dass do, wou een, ech verstinn, ech hunn och d'Flemm, déi Mask déi ganzen Zäit mussen unzehuelen, ech verstinn, dass d'Leit es och sou lues sat sinn. Mee et ass elo, wou et zielt. Wa mer elo net oppassen, da riskéiere mer alles dat, wat mer déi lescht Méint zesummen, awer zesummen duerchgaange sinn. An et wore keng flott Momenter. Fir kee wor et e flotte Moment. An déi, déi, déi Efforten, déi mer zesumme gemaach hunn, op eng Kéier alleguerte fir näischt gewiescht sinn. Dowéinster ass et elo wierklech, wou et drëms zielt, dass mer évitéieren, déi Situatioun, déi mer an den Nopeschlänner hunn, dass op eng Kéier alles zougemaach gëtt, dass op eng Kéier de ganzen Horeca-Milieu, wou mer net d'Zuelen hunn, fir ze soen, dass si responsabel sinn, an am Fong da Leit bestrofen, déi fir eng Minoritéit vu Leit da musse. Richtung. An dat wëlle mer net. Dowéinster geet et drëms, dass mer haut wierklech solidaresch agéieren, fir dass mer net déi falsch Leit dann och nach bestrofen. An dowéinster haut just de Rappell, sech drun ze halen. An de Mask, d'Gestes barrièren, d'Hänn wäschen a virun allem och méi wéi jee bei där Hausse vun den Zuelen, déi mer hunn, déi vulnerabel Leit an dann déi Leit, déi ab e gewëssenen Alter dann eben eng gewësse Vulnerabilitéit och dann eben hunn, wierklech do méi wéi jee de Gestes barrièren ze respektéieren. Also et ass wierklech elo, wou et, wou et zielt. An ech mengen, dass, dass den Appell ëmmer, heiansdo brauch een eng Piqûre de rappel, mee hei geet et wierklech drëms, dass d'Situatioun déi ass, wou mer, mir kënne packen, d'Madame Gesondheetsministesch sot, mir kënnen packen ouni nei Mesuren, mee dat läit jiddwerengem Eenzelnen an der Hand am Moment, jidderen Eenzelnen. Da komm, mir, mir, komm, mir sinn eis däers bewosst. Dat ass dee Message, dee wierklech wichteg ass. Madame Minister, nach eng Fro un Iech. Dir hat an der Woch um Point de presse dovunner geschwat, datt een eventuell Verstärkung am Tracing bräicht. Elo héiere mir vu grousse Retarden am Tracing. Krut Der déi Verstärkung antëscht? Jo, mir si mat der Arméi amgaangen, fir no Verstärkung ze kucken. Dat ass um Lafen. Mir hunn Retarden, sinn awer nach net alarmant. Ech weess, ech hunn dat och ëmmer ganz enk am Aen. Am Verglach zum Ausland si mer nach ëmmer relativ schnell. Dat ass natierlech eng Suerg, mee do si mer permanent beméit, Solutiounen ze fannen. Mir hunn och haut nach Solutioune beschwat. Dat misst klappe fir eis lues a lues opzestocken. Merci. Raphaëlle Dickes fir rtl, Gudden Owend. Eis ass zu Ouere komm, dass elo och an de Kantone Stad, also Lëtzebuerg an Dikrech d'Zuelen immens an d'Lut gaange wären, also net just Esch rout wär. Ass dat esou? Kënnt Der dat confirméieren? Ech hunn elo keng geupdatet Kaart virun Aen, mee et ass relativ present. Mat deenen Zuelen, déi do sinn, muss een dovun ausgoen, dass mer eng relativ, eng global Erhéijung hunn. Dat ass, dat wonnert mech elo net. Ech mengen, d'Zuelen ginn immens erop. Dat, dat ass, dat bleift net aus, dass mer dat iwwerall gesinn. Mee ech hunn elo keng, kee rezenten Update virun Aen vun eiser Kaart. Wa mer elo nach eng Kéier op den Tracing ze schwätze kommen, et kënnt engem effektiv vun alle Säiten zu Oueren, dass se net nokimmen, Kontakter och deeglaang net kontaktéiert ginn, well et eben net machbar ass. Schonn eleng an där Optik, wär et do net awer sënnvoll gewiescht, einfach emol ze soen, mir reduzéieren elo d'Dëscher vun 10 op 6 oder d'Gäscht, déi een heem kann invitéieren, op 6, dass een trotzdem d'Zuel vu Kontakter limitéiert. Dir sëtzt op Responsabilitéit, mee bon, et ass awer och de Fakt, dass d'Zuelen exponentiell an d'Lut ginn. Jo, anerersäits ass et an de Spideeler spigelt et sech nach net zréck an ech gleewen och un d'Responsabilitéit vun de Leit. Ech menge mir hate laang niddreg Zuelen an ech gleewen ganz staark drun, dass wann d'Leit gesi wat geschitt ronderëm eis, kuckt iwwert eis Grenzen, wat do vu Mesurë kommen, dass dat dach en Effet wäert hunn an dass een einfach, dass wéi wësst awer glat eis dobaussen ass, da fiert een och méi lues. An hei ass genau elo dat, d'Situatioun ass alarmant, mir gesi ronderëm eis wéi schnell et geet, wéi schnell mussen aner Mesurë kommen. An ech gleewen dach un de gesonde Mënscheverstand vun de Leit, dass wann een dat bis realiséiert, genau wéi wann d'Strooss glat ass, da fueren ech net mat der maximaler Vitesse. An esou gëllt et och hei elo, dass een effektiv versteet, d'Situatioun ass alarmant an wa jiddweree sech elo e bësselchen zesummerappt, da misst dat och goen. Dat hu mer gesinn, dass mer dat hikritt hunn, fir eng nei Prise de conscience lasszetrëppele bei de Leit. An dat ass och dat, wou mer dru gleewen. An natierlech ass d'Situatioun kritesch. Ech mengen, wa mer op där heite Schinn bleiwen, mir mussen do eng Kéier kréien, dat ass ganz kloer. Mä mir hunn dat scho gesinn, dass d'Leit dat ganz schnell verstinn, wann et ufänkt méi brenzlech ze ginn. An do hu mer schonn d'Vertrauen, dass mer dat nach gedrosselt kréien, wëssend, dass effektiv d'Situatioun an eise Spideeler net esou alarmant ass wéi an eisen Nopeschlänner. Dat ass wichteg ze verstoen. Dat ass e ganz wichtegen Indicateur fir eis. Wa mer géife gesinn, dass dat ufänkt wierklech unzezéien, dann ass et eng aner Situatioun. Stand haut ass déi Kéier nach ze kréien an dat ass erëm iergendwou an de Grëff ze kréien. Wéi laang gitt Der Iech dann elo, fir déi Situatioun nei ze evaluéieren? Mir schwätze vu 6 Deeg nom Kontakt, wou de Virus sech wierklech weist an den Tester. Dat heescht, kann een dovun ausgoen, datt Der an enger Woch spéitstens, wann d'Zuelen net erofginn, agéiert an nei Mesuren huelt? Also, wéi gesot, mir hunn, et muss een ëmmer jo en Délai waarden, esou wéi Der virdru gesot hutt. Dat heescht, ech hunn, den nächste normale Regierungsrot ass nächste Freiden. Ech hunn och de Kollege gesot, dass mer kucken, wéi d'Zuelen elo an de Spideeler sinn. Wann déi géifen unzéien, dann hunn ech och de Kollegen am Regierungsrot gefrot, fir eng gewësse Flexibilitéit ze hunn, fir deen no vir ze zéien. Mee d'Zuel vun den Neiinfektiounen wäert déi nächst 4, 5, 6 Deeg net erofgoen. Net erofgoen, well déi Leit, déi da positiv getest ginn, dat si Resultater vun deene leschten Deeg. Dat heescht, wa mer haut den Appell maachen, wäerte mer d'Resultat, wann d'Leit och verstan hunn, dass wierklech de Moment ass, fir sech zesummenzerappen an zesummenzehalen, da wäerte mer d'Resultater vun enger Baisse réischt a 6, 7 Deeg och kréien. Dat heescht, dowéinst, déi nächst Deeg musse selbstverständlech gekuckt ginn, wann d'Zuel an de Spideeler ufänkt eropzegoen, muss mer och d'Evolutioun kucken an och virun allem d'Kategorie vun deene Leit, déi hospitaliséiert ginn. Mee wéi gesot, am Fong den Impakt vun Décisiounen, déi mer haut souwisou giffen huelen oder elo net huelen, wou mer, wou den Appell gemaach gëtt, spiere mer eréischt a 6, 7 Deeg. Dowéinst, a wann, wa jiddweree sech haut bewosst gëtt, wéi wichteg säi Behuelen, säin eegent Behuelen och ass, an de Respekt vun Gestes barrières, wäerte mer souwisou eréischt eng Baisse vun den Zuelen an den nächsten Deeg eréischt gesinn, Enn der Woch. Dowéinst, et huet elo kee Wäert zesummenzekommen, just fir zesummenzekommen. Ech wollt haut de Point maache mat de Spezialisten, mat den Analysten. Dës Regierung monitort d'Situatioun all Dag, all Dag, all Dag. A gleeft mir, de Kontakt tëschent der Gesondheetsministesch a mer selwer gëtt et méi wéi eemol all Dag. Wann do d'Zuel, an dat ass déi Zuel, déi mer gesot hunn, an de Spideeler giff wierklech drastesch an d'Lut goen, da wäert ech net zécken, fir nees eng Kéier mat dem Regierungsrot zesummenzekommen. Mee wéi gesot, den Impakt vun haut enger Responsabilisatioun, e Bewosstsinn vun Deel Verantwortung, deen all Eenzelnen huet, eppes bréngt, wësse mer eréischt an enger Woch. Moien, Michèle Sinner, Radio 100,7. Dir hutt elo nach eng Kéier gesot, wéi Der dat och schonn an deene leschten Deeg erkläert hutt, datt d'Leit sech haaptsächlech doheem ustiechen an der, an der Famill. Dofir wollt ech froen, éischtens, ab wéi enger Zuel vun Hospitalisatioune mussen nei Mesurë geholl ginn? Wann Der eis nach eng Kéier kéint soen, ab, ab wou Der de kritesche Seuil bei den Hospitalisatioune gesitt. wou Der nei Restriktioune musst huelen, a wéi eng kënnen dat iwwerhaat sinn, wann d'Leit sech doheem ustiechen? Dir hutt jo haut decidéiert, mir maache keng Caféen a Baren a Restauranten zou, wann et net do ass, wou et geschitt. Mee wéi kënnt Der dat, wat doheem bei de Leit geschitt, iwwerhaat kontrolléieren? Ech fannen, mir sollen net a Spekulatiounen opgoen, fir ze soen, wat geschitt, wann. De Fait ass, dass. Déi Konklusioune musse gezu ginn. Mir hunn iwwer all Zeenario schonn kënnen en Echange hunn, mee mir sollen elo net haut soen, wann dat dote geschitt, da maache mer dat, wann dat dote geschitt, maache mer dat. De Fait ass tatsächlech, dass et jo awer vun der Santé och genau de Monitoring gemaach gëtt, d'Capacitéit vun de Better, wéi et geet. An d'Gesondheetsministesch weess ganz genau, wéini et ufänkt brenzeg ze ginn, wéini mer mussen dann och agéieren. Mee fir elo ze soen, dass dat just déi Mesure dann ass, déi doheem da géif eppes bewierken, dat sinn Diskussiounen, déi een da muss au cas par cas kucken. Mee wéi gesot, d'Madame Gesondheetsministesch huet eis och matgedeelt, wéi d'Situatioun haut ass an dass se am Moment net inquiétant ass au Niveau vun de Spideeler, mee dass mer alles musse maachen, fir dass se och net inquiétant gëtt. Jo, ech wéilt vläicht och bäifügen, dass heiansdo mëssverständlech. Vill Causë kënne mer net attribuéieren. Dat heescht, eng 40 Prozent kann een net genau soen, wou et ass. Déi éischt, déi éischt an déi heefegst, wou ee wierklech ka genau zouuerdnen, dat ass wierklech am Privaten. Mee mat där Verbreedung, wou mer elo hunn, kann een och net ausschliessen, dass dat anerwäerts ass. Dat ass ganz kloer. Dofir ass et an deem Sënn, wann Der sot, wann et haaptsächlech doheem ass, wat wëllt Der maachen? Dat ass net wierklech d'Fro. Mir musse kucken, ob mer et gedrosselt kréien. Mir musse kucken, a wéi eng Populatioun geet et eran. Et ass net all Catégorie d'âge huet deeselwechte Risiko, fir Komplikatiounen ze maachen. An dat ass jo eist Endzil, dass mer net eng Iwwerlaaschtung kréien an eise Spideeler, dass mer bemol dat net méi kontrolléiert kréien. Dat heescht, mir kucken genau, wéi ass d'Verdeelung, d'Alterskategorie an. A mir kucken, wéi ass den Impakt, wéi kënnt den Afflux an d'Spideeler. D'Sourcen d'infection, jo, do ass déi éischt, déi wierklech identifiabel ass, ass nach ëmmer am Privaten. Dat ass och logesch, well een am Private jo manner protegéiert ënnereneen ass. Mee et ass awer och esou, datt de groussen Deel net attribuabel ass, well d'Leit vläicht méi Kontakter haten, déi een net kann zouuerdnen. Dat ass dann d'Cause inconnue. Déi éischt Cause connue ass wierklech de private Kontext, jo, mee et ass quantitativ net de gréissten Deel. Ok. Néanmoins, also ech kommen zréck op meng éischt Fro, Wëllt Der eis net soen, ab wéi vill Hospitalisatiounen et kritesch gëtt? Dat giff ech elo e bëssen. Nee, eigentlech net, well mer ganz groussen Opwand maache fir detailléiert ze analyséieren, wéi eng Alterskategorië si concernéiert an esou weider. Wann Der reng de Stufeplang vun de Spideeler uschwätzt, ech mengen, deen ass eng Kéier presentéiert ginn, do hu mer eng Rei Phasen a mir sinn am Moment nach an enger Phase, an dat ënnerscheet eis vun eisen Nopeschgéigenden, wou wierklech nach näischt deprogramméiert gëtt. Dat ass an deem Sënn monitore mer, dat ass eng Montée en puissance an de Spideeler, wou mer an enger, am Ufank vun enger Phas zwee sinn, mat niddregen Zuelen an de Spideeler. An an deem Sënn gëtt et och eréischt alarmant, wa mer an eng Phas kommen, wou mussen normal Aktivitéiten zréckgeschrauft ginn. An dat ass wichteg, dass d'Leit dat verstinn, well wann ee elo just déi blank Zuele kuckt, kann ee soen, mee Lëtzebuerg ass jo awer genau esou Schlëmm wéi d'Nopeschlänner, mee et ass awer anescht an deem Sënn, datt dat sech net esou an eise Spideeler erëmspigelt nach. Dat heescht, d'Muster ass anescht vum Verlaf. Iergendwou sinn d'Mesures de protection besser en place. Mir hunn effektiv nach keng Aktivitéiten, déi mer hu missen deprogramméieren. A mir wësse vum Ufank vun där Pandemie, wann Der Iech un d'Biller erënnert, wat ass dat, wat eis alarméiert, wat ass dat, wou et eis drëms geet, datt mer net eis Spideeler iwwerstrapazéieren. Dat heescht, Mir kucke wierklech ganz genau, wéi eng Populatioun ass infiziert, wéi ass d'Altersverdeelung, fir de Risiko ofzeschätzen, dass mer an eng Iwwerlaaschtung vun de Spideeler kommen. Dat ass schonn eng ganz nuancéiert Analys, déi mer maachen, déi am Sënn vum Land ass. Ech mengen, wa mer einfach ee blanken Indicateur géife suivéieren, da géife mer vill méi séier Saachen zoumaachen, wou et vläicht net muss sinn. A mir hunn, wéi gesot, nach ëmmer déi relativ niddreg Altersmoyenne vun den Infizéierten, déi bei 36 an eppes Klengs läit. Dat ass eng ganz aner Situatioun wéi am Ufank, wou ee vill méi e groussen Deel vun enger Population à risque huet, dat heescht vill méi e groussen Deel un infizéierte Leit, déi wierklech riskéiere Komplikatiounen ze maachen an domadder eben iwwer laang Wochen eise Gesondheetssystem ze strapazéieren a méi laang mat där Krankheet mussen ze kämpfen, wéi jonk Leit dat am Schnëtt hunn. Dat heescht, wann ech Iech elo richteg verstan hunn, dofir froen ech nach eng Kéier no, da gëtt et net méi een Indicateur, sou wéi mer dat soss haten, ab 60 intensiv besser ass eise Gesondheetssystem. Däerf ech meng Fro fäerdeg stellen? Merci. Dat heescht, esou eng, esou eng rout Linn an der Evolutioun gëtt et einfach net méi. Dat ass eng Fro, déi vill Leit sech stellen, offensichtlech. Nee, mir kucken méi Indicateuren, déi hu mer jo och am August presentéiert gehat. Ech mengen, d'Spidolsaktivitéit ass eng Saach, et ass och, wéi komme mer mam Tracing no. Et sinn eng ganz Rei Saachen, déi eben matspillen. An dass dat ass fir eis natierlech en Challenge, well mer dat vill méi vielschichteg monitoren. Mee domadder kënne mer zum Beispill eng Situatioun, wéi mer se haut hunn, méi reng analyséieren. Wann Der kuckt, Holland, do sinn immens vill Aktivitéite schonn zréckgeschrauft ginn an de Spideeler, bei eis net. Mir sinn an enger Ufank vun enger Phas zwee, wou nach alles awer am ganzen normale Beräich sech beweegt. An dat mécht e fundamentalen Ënnerscheed, wëssend, dass dat schnell natierlech ka kippen. Also et ass wierklech net fir et kleng ze rieden, dat ass eppes, wat mer Dag fir Dag kucken. Mee dat sinn déi wichteg Indicateure fir eis, dass mer wierklech ofschätzen, D'Typologie vun den Infizéierten, d'Alterskategorie an esou weider. Mir gesi wéi d'Besetzung an de Spideeler ass an da weess een, dass een nach iergendwou am grénge Beräich ass ënnert dem Stréch. An dat kucke mer relativ detailléiert, och an dagdeeglecher Ofsprooch, och mat de Spideeler, mat de Generalisten, wou mer wëssen, wat se steet, wat d'Tendenze sinn. Dat ka ganz schnell änneren, ech verstoppen Iech dat net, dat ka ganz schnell änneren. Mee de But vun deem ganzen Opwand ass, dass mer eeben Mesuren, net an der Panik an ze fréi mussen huelen, déi awer ganz incisiv wären, wëssend, dass dat natierlech kann de Fall sinn. Déi aner Fro, déi ech wollt stellen, dat ass, et sinn och Leit, déi sech d'Fro stellen, déi zweet Cause connue oder Plaz, wou d'Leit sech ustiechen, ass d'Schoul, ob do also méi, ob et méi kloer Regele musse ginn, fir déi, fir dat, wat an de Schoule geschitt. Also et ass net déi zweet Cause connue, ganz bestëmmt net. Also an de Schoule gëtt se elo proportionell net méi ugestach wéi anerwäerts, éischter am Géigendeel, well et méi gereegelt ofleeft. Also et ass kloer am Privaten, wou dat de Fall ass. An, wéi gesot, dee gréissten Deel, wann Der statistesch kuckt, do kënne mer et net genau zouuerdnen. Mee et ass awer op alle Fall haut absolut net den Constat, dass ee sech géif méi an der Schoul wéi anerwäerts ustechen, au contraire. Dany Schumacher vum Wort. Ech wollt op déi puer kleng Upassungen um Covid-Gesetz just froen. Dir maacht jo elo do Amendementen. Wéi séier mengt Der, datt Der déi duerch d'Chamber kréicht? Mee ass et erëm esou dréngend, dréngend wéi bei der leschte Kéier, oder? Et ass an där Hinsicht ass elo net esou dréngend, dréngend. Dat hei sinn éischter, hei ass éischter en Nettoyage vum Text, och wou mer réckbléckend op déi Méint, déi mer hannert eis hunn, gesinn, wat waren Interpretatiounsschwieregkeeten, wou een den Text u sech méi kloer a méi botzt. Also dat hei si elo wierklech keng Mesuren, wou ee seet, do ass elo ultra Urgence. Am Ëmgedréinten ass et och näischt, wat wahrscheinlech stonnelaang wäert diskutéiert ginn. Et sinn éischter kleng Modifikatiounen, mee ech ginn dovun aus, dass dat relativ schnell ka goen. Awer nëmme elo déi Woch, déi kënnt, an déi Chamberwoch. Mir wäerten den Text muer op den Instanzewee ginn. En ass haut am Regierungsrot ugeholl ginn, wäert muer op den Instanzewee ginn. Muer ass Sonndes, dat heescht, dass ab e Méinden d'Chamber en och physesch huet, wann een dat esou ka soen. Wéi gesot, den Text ass en Ënnerscheed zu de viregten Texter, well hei si mer jo net mat Mesuren, déi mer elo änneren, dat heescht, wou mer elo géifen Zuelen eropsetzen oder erofsetzen oder nei Restriktiounen huelen. Hei, wéi gesot, et ass wichteg, dass et kloergestallt gëtt, well do solle keng Interpretatiounen och méi méiglech sinn. Mee wéi gesot, wann dat elo d'nächst Woch oder déi Woch drop oder an 3 Wochen ass, ännert net vill. Mee et wier awer scho wichteg, dass et awer, fir dass en Text kloer ass, an als Jurist muss een do awer ëmmer insistéieren, a mir zwee sinn och nach vu Formatioun Juristen, dass déi Kloerheet esou séier wéi méiglech awer kënnen och textuell da festgehale ginn. Voilà, merci. Merci.